Ҫӗнӗ ҫулхи тӗп чӑрӑша республика тӳремӗнче раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вырнаҫтарӗҫ. Паян вара уяври тӗп сӑнарӑн кӑшкарне пуҫтарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулччен 45 кун. Шупашкарти Республика тӳремӗнче часах тӗп чӑрӑша пуҫтарма пуҫлӗҫ. Чӗрӗ мар йывӑҫ 20 метр ҫӳллӗш пулӗ. Хитрелетме вара иртнӗ ҫулхи пекех наци паллисене усӑ курма палӑртнӑ. Ҫутатакан 60 ҫӑлтӑр хӗвел пекех килӗшӳллӗ пурӑнмаллине палӑртаҫҫӗ. Унпа пӗрех чӑрӑш ҫинче ытти ҫутӑсем те пулӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни ҫинчен тата урамсемпе ҫынсем уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллакан вырӑнсенче илемлетнӗ чӑрӑшсем аса илтерсе тӑрӗҫ. 2018-мӗш ҫул тухӑҫ календарӗпе йытӑ ҫулӗ. Ҫавӑнпа та чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ чарӑнуран инҫе мар пӑртан ҫак чӗрчун кӗлеткине касса кӑларса лартӗҫ, пӗлтереҫҫӗ тӗп хулари культурӑпа туризм управленийӗнче.